Tha ceist agam dhut. Cia mheud prìomh bhaile eadar-dhealaichte a th' air a bhith ann an Alba? Uill, tha co-dhiù còig, a rèir dè na slatan-tomhais a th' agad. Tha Dùn Èideann, air taobh thall na linne, air a bhith na phrìomh bhaile bho 1437. Ach tha bailtean mòra eile ann cuideachd. Tha an t-urram air a bhith aig leithid Sgàin agus Sruighlea. Bha Baile Fàclainn agus Dùn Phàrlain nam prìomh bhailtean uair dhen robh an saoghal. An-diugh, tha mise ann an Rìoghachd Fìobha, the Kingdom of Fife, Rìoghachd Fìobha, sgìre a bha air a h-ainmeachadh mar rìoghachd bho linn nan Cruithneach, agus a tha fhathast na rìoghachd chun an latha an-diugh. Ach dè tha a' comharrachadh prìomh bhaile seach baile sam bith eile? Prìomh bhaile. Baile sam bith far a bheil riaghaltas na dùthcha stèidhichte. Chan eil dad nas fheàrr na fiosrachadh ceart, a bheil? B' iad an treas Rìgh Calum agus a' Bhanrigh Chràbhach Mairead a stèidhich iad fhèin ann an Dùn Phàrlain. Bha an t-àite cudromach do rìghrean agus do dh'uaislean na h-Alba airson ceudan de bhliadhnaichean. Ach chrìon cliù Dhùn Phàrlain. Dunfermline's reputation shrank, it diminished. Chrìon cliù Dhùn Phàrlain nuair a fhuair Dùn Èideann an t-urram. B' e far-ainm an treas Rìgh Calum, Calum a' Chinn Mhòir, no Malcolm Canmore sa Bheurla, Calum a' Chinn Mhòir. Nise, chan e gun robh ceann anabarrach mòr air, tuigidh sibh. 'S dòcha rudeigin mar meud mo cheann fhèin, chanainn. Ach mar a tha an seanfhacal a' mìneachadh, ceann mòr air duine glic is ceann circe air amadan. A big head on a wise man and a hen's head on a fool. Ceann mòr air duine glic is ceann circe air amadan. Chan eil fhios agam dè am far-ainm a th' aig a' chruaidh ormsa, ach chanainn nach eil e a' toirt na tha sin de spèis dhomh. Bidh mòran a' tadhal air a' bhaile is air an abaid far a bheil tuama Raibeart Bruce. Chaidh Dùn Phàrlain ainmeachadh mar am mòr-bhaile as ùire ann an Alba anns a' Chèitean 2022. Rugadh Lynsey Charnley an seo agus tha i air tilleadh a dh'fhuireach dhan sgìre às dèidh greis air falbh. Chanainn-sa gu bheil tòrr rudan sònraichte mun a' bhaile, eadar seann is ùr, tha tòrr rudan tarraingeach agus inntinneach. Tha an t-àite seo loma-làn eachdraidh, fiù 's am Bruce a tha na laighe seo san abaid. A thuilleadh air am Bruce, tha laoch ainmeil eile a rugadh an seo, nach eil? Rugadh Andrew Carnegie an seo ann an Dùn Phàrlain, 's an uair sin dh'fhalbh e gu Ameireaga. Rinn e fortan thall an sin, ach ged a bha e cho fada air falbh, cha do dhìochuimhnich e idir mun an àite seo. 'S nuair a chaochail e, thug e airgead dhuinn mar choimhearsnachd, gus sin an adhbhar 's gu bheil an t-amar-snàmh agus leabharlann 's diofar rudan ann, 's tha taigh-tasgaidh ann cuideachd. Agus innis dhomh mu na h-ainmhidhean eadar-dhealaichte a th' agaibh an seo. Duine eile, Henry Beveridge, dh'fhalbh e dhan a' Cheangal nuair a thill e dhachaigh, thug e dà phigeag mar present dhan a' bhaile, agus tha pigeagan fhathast againn sa bhaile. 'S iad a tha. Ge bith dè bha nam bheachd an-diugh, cha robh dùil agam ri peacag ag ithe cnò-talmhainn agus duilleach salad às mo chròg. Seall na dathan, tha iad dìreach riochdail. Mòr-bhaile Dhùn Phàrlain. Feumaidh mi ràdh gun chòrd sibh rium. Nise, thòisich mi le ceist agus tha tèile agam mus fhalbh mi. Dè an seann ainm oifigeil a bha air a chleachdadh ann an Alba airson mòr-bhaile? Cha robh mòr-bhaile ann an Alba le còir sgrìobhte rìoghail, a royal charter, còir sgrìobhte rìoghail gu 1889, agus 's e Dùn Dè a' chiad fhear. Roimhe sin b' e burgh, burgh, burgh a bh' air bailtean oifigeil le riaghaltas ionadail. Sin agad e, Joy. Beagan a bharrachd fiosrachaidh dhut.